Si čul Dančo ovo? Veli ovaj. Danč nema malu, a veli ja nemam tatu. Majonezu su ovo. Kad znaš bez majoneze su Da te imaš čim gađat u glavu kad te pizde. To mi služi ko ovaj, vazelin. Ne, znaš kaj prava djela? To s tim bomo te jebali, okej? Ne, znaš kaj prava djela? Umjesto da kao naša mladica spio sa medikin, on spio s majonezom jebeno pokušao. Pa da, ponekad ti s tvojom starom. Ponekad ti s tvojom starom. Je, jak si da crcaš. A jebi ga. Jebi ga, prisil si me. Googlaj mu staru sad. Najveći ikad. Kaj je to? Kinder Beto Danča. To je Kinder Beto Danča. Kaj je? Tu je Dančeva stara. O, lude frizure nosi. Ovo je prešla pogalicu jebate. Rekao si da ti nacrtam. Ovo je prešlo sve. Ja sam koji kurac je to. Kriste pokaj to. To sam ja. Imaš tak veliku tipu, bog te jeba. Čuješ? Tako. I trebam sebi to nacrtati. Dančo, ne buš ti posla svoju staru nacrta da vidimo da crta buš svoju staru. Da ja ništa crta pušku. Evo, nacrtao sam. Oči po Kaj bolam. je to jebote? Einsteinov kurac jebote. Veži kužiš od tvoje stare koja ima, ne znam, hemeroide na sisama. Ne, 4 sise. Vime. To ne liči na ništa. Pa znam! Kao ovo bilo? Pa dio Kinderbeta. Kužiš. Meni to zgleda kao Trbuk sve od nje. Stara ti je toliko debela da zauzima cijelu prostoriju. Si vidjel, ti to trebalo trosivat. Jesi, To bude